imitshato yenu ke ikhawuleze iqhekeke nje ukhawuleze ubuzibona uba wena ngubani kunjani kwaze kwasacema unento yonke akufuneki umuntu uthi ndim okondlana ubumyeni akasebenzi umthandazise umzamela afumane umsebenzi mabahlali ngoba ngumama ongasebenziyo utata uyasebenza ayisosiqashala somuntu into yoba makaphathe kwakubi ngoba ndiyakondla awumondli umuntu emtshatweni nawe awumondli unkosikazi wakho qha nikhulisa abantwana be ngoba igama elichitha imitshato ekhoyo ndiyakondla how much ma oyifaka wena lo mtshato ngenyanga ndim wakhe imoto yam le izinto zenu zezenu amani ngatshati sike ngoku ndithethe zomtshato kodwa ndithetha ukuthi mntanam izinto eziwugcinayo umtshato ukuphathana kakuhle uba ningabantu abakhonzayo nihlale ezizwini likaThixo uba ningabantu ke mhlawumbi abangakhonzi abazanayo kodwa nani benithandene nje ndake ndathi ngekomnye umtshato ndithathe sithi mntanam njengoba ke ngoku uzawutshata ukuba kuzumfuna lo nkosikazi wakho ulupha ndiyatsho nangokuphambi kwaba umuntu ofuna umuntu ongoluphaliyo uzawuhlala emhle kwela hlobo makabheke kwa-okay bakhona unodoli pha awuthanga uyawuhlale nje unodoli uba wayethe izandla yawude ube unaphakathi olulezo zandla ngoba kodwa lo umtshatileyo ubumthathe nefika entle izawuye ithi ngoba umonwabisile iyikhula phela nezofika wawusamfuni ngokubona abanye abantu suyenza loo nto mthathe umntu nawe nje ngutata benikenandeva umntana ndile mtshato andimhle ngonyani kodwa ndibona ngondi-brown ngondiyelo ndirhwequ ayithi ke lo andingonodoli kala ndizingoluphali kodwa loo nto ayichithi mtshatweni ngala mazwi mntanam ndithi into egcina umtshato abayibamba abantu kokuphathana kakuhle nihloniphane omnye mhloniphi omnye ayazi uba esi sithandwa seyisandane sithandile mini ndisibona mhlawumbi esikolweni mhlawumbi ndisibona thina ke sasibabona ecala kwamanzi xa ukukha amanzi umbuka le ntombazana ikhuthele uyithandeke ngala mazwi ndithi inkosi ke mayibasikelele ke abantu